Stitch. Ah. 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 Vous voulez quelque chose de résistant. Qui ne meurt pas. Quelque chose d'assez solide. Comme un homard, quoi. Lilo. Est-ce qu'il y a une porte pour les homards? Non. Il y a une porte pour les chiens. Vous allez prendre un chien. Ok. Hein? Hein? Le chenil est derrière. Eh oh! Eh oh! Est-ce qu'il y a des animaux par ici? Bonjour. Waouh. Oh oui, tous nos chiens peuvent être adoptés. Sauf celui-ci. C'est quoi cette chose? Un chien, je crois. Viens mon chien. Ah! Ah! Tu préfères pas un autre chien? Nous en avons d'autres bien mieux. Pas mieux que celui-ci. Lui, il parle. Dis bonjour. Bonjour. Tu vas devoir lui trouver un nom. Il s'appelle Stitch. Voilà, il est à toi.